Helo, Olwen ydw i. Yy, dwi eisiau dweud llongyfarchiadau i'r siaradwyr newid i'r Gymraeg sydd wedi ennill gwobrau am ysgrifennu yng nghystadleuaeth Merched y Wawr eleni. Da iawn chi. Roedd 'na mwy na 50 wedi cystadlu, felly diolch i bawb wnaeth gystadlu. Ond, wrth gwrs, does dim seremoni eleni. Felly, rydw i yn edrych ymlaen i'ch cwrdd chi gyd ym Machynlleth yng Ngŵyl Merched y Wawr 2021. Diolch yn fawr i chi, a hwyl fawr a cadwch yn saff.